Itu mah ente. Ayo dong, Mang, move on. Lagian baru awal-awal aja udah kata-kata. Kata-kata mah di akhir. Mumpung ada bahan, Bang. Mau makan siang dulu. Wih, makan siang gratis nih. Iyalah gratis, kan ente yang punya. Lah, kok gratis? Udah berapa orang yang ente gratisin? Lah kan aneh rugi, Bang, Bang. Kagak, Bang, cuman ente aja. Ya kagak bisa kayak gitu, Bang. Aneh kudu bayar juga, biar hitungannya pas. Yaudah deh, ente bayar deh. Lah, kok aneh suruh bayar? Ini kan warung-warung aneh. Aneh berarti dah, aneh salah mulu. Itu namanya uji emisi, Bang. Uji mental, emang aneh tronton. Udah deh, Bang, Bang. Aneh punya tebak-tebakan. Tahu apa yang sering berantem? Tahu. Tahu apa nih?